Kita mencari hanya yang tulen dan jati sekata hidup mengerti dan berbudi. Dan kita wajar mendaki lagi Kerana puncak yang jauh Dalam gelora dan tofan Tak terkeral tekad kita Kerana kemerdekaan Mengasuh kita Bersuara dalam sopan yakin menyangga musuh tulus menambah kawan inti tonggak dalam dan menara kebahagiaan dan kita datang bersama anak-anak yang sedia menyanyi sehat teguh bertekad dan berani mengelilingi tasik mendaki gunung kita mengajar mereka berjiwa besar dan berbakti Dan tanah air Akan indah Megah dan bermarwah Jika kita Sentiasa mensyukuri anugerah Allah Dan bumi akan subur, makmur Dan mewah Jika kita bekerja Dan bekerja hidup bersama Dan tanah air Memberi banyak Mesra mendakap kita Kemerdekaan mendorong kita berdiri dan berbakti Dan kita sudah sampai di lorong indah yang pasti tetap mendaki juga Menyanggah musuh menambah kawan tanpa jenuh, khawatir juga tanpa rawan Dan dalam alat baru semangat kita wajar Padu. Berjalan kita atas nama tanah air dan bangsa bangga kerana merdeka megah kerana bahagia anak-anak kita bakal datang tangkas dan berilmu dan kita dalam sejarah bakal syahdu dan bangga kerana awan yang indah lapis pelangi lebih mesra Wajah diri dan entir pribadi kita tunjang bagi kehidupan dan kemerdekaan bangsa yang sentiasa sedia belajar mengerti dan tekun hidup bersama. <tuk> Itu uh, sebuah puisi yang saya janji memang daripada awal saya akan bacakan kita. tapi <tuk> saya kemudiannya diminta kalau boleh ya boleh dan saya memilih sebuah puisi yang saya tulis di tahun 1993 puisi itu berjudul tikaman dalam seloka tikaman dalam seloka di pagi gamam itu anak-anak awan bergesel di leher bukit syahdu malu dan menduga rimba sepi memendam rahasia ketika dia tenang dan syahdu meramai tasbih atas sejadah dan senja lalu Bangau tunggal mati tersangkut Kalawar sesat terapung di tasik Rengek gajah, sayu dan lara Tenang dihayati segala Menerka makna daripada wajah dan suara Alam yang terdera Hidup rimba berantakan mangsa memangsa tak teramal. Dia terlupa pesan siapa. Jika tersangkut dalam haloba tak tertafsir ayat suci, juga dilupa suara siapa. Nyata bulan sepotong tidak terbayang musim tengkuju tidak terkabar di balik bukit ada cerita seram Senyum yang kasar Angin musuh memburunya Dan dirinya sekacau kelawar sasar Terlupa ya ancaman siapa Di tengah teman-teman sehala yang Tampak saja setia Dan kini depannya Pepatung tergigil belalang